Tada. Bai datang khibi klamang tong sa. Tei phaikha chwng. Andro sobo thaio. Ari kaham jotono no sap sap sinogo sok paijak. Tei masa na di piyaj tai tongo. Kaising mosola ni bahai wngna nango, puila no ri hinkhe bahai ongkhoro. Thoka. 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 Dud belai gonong. Thoka. Wah, kubui thoka obo. Wah, kana hani bo. Thoka. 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 Kaham jotono no, adi muya mankha tini. Hello babsong, ke phung kaham norok jotono no, haino hai norok bai tini phungni simi malaio kha. Hwnkhe tabuk hwnkha hwnkhe ang phungni baje koi mwkhang rok sui paikha. Tabuk hwnkha hwnkhe ang kisa tiffin chagana hwn tongo. Tai sen bai dona pungwi se tongo kha haino hai miyani video no nugwi mankha na. Amswk amswk khe jala rwlaimani tamo thaisinai pura bo muthuriya borok hai punglaima punglaima tonglaio. Nok ta phano ani ukulogo khorang khwnai se mankha na he da. Amswk amswk khe pungwi tong. Hwnkhe ang tabuk tiffin chagana tamo chana nai nokno phunukgani nai tongdi do. Tai tini ni video naithokjak hwnkhe please jotono like, share, comment and subscribe khaina ta pokdi do. Tabuk hwnkha hwnkhe ang chana nai tongo yango dud bai biscuit. Dud bai biscuit chagana dona songno bo ri rwkha borok bo chai tongo. No biscuit ri ri se bo biscuit chaya. I tam nono biscuit ma chaya sa than chai di. Than chai di. Thane. Biscuit chadi, biscuit chadi, phari, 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 phari. Biscuit chadi, chadi, chadi. Biscuit ma chaya bo naila pungwi tongo no. Chadi. Biscuit tei borok khai, borok khai. Sida borok bongni gana mang tongna naio ano. Masa ni gana thangkha tei masa pungo, tei masa gana thangkha tei masa pungo. Nong gana mang tong tong sinai ang samung rok tangliya. Ang suka borok bisi. Mai, hi hi, mai sidi hi, mai sidi. Wngkha tei masa pungkha yang mai chana bagwi. Tobo, tobo nini bagwi tobo lak diba. Chadi mai. Chadi hi. Chadi. Tini hwnkha khe to chwng vote rwna phailaijak. Hwnkhe nahadi sida mane aswk phungo phai sudu se borok bangmani how how. Jotono rati phailai phano jotono line ma bachalaio he da. Hwnkhe sabo saboni yang borok bangsukha kisa comment khai sabaidi. Ang khe pura line kolokma buini se ukologo ma bachakha. Sida satung bo tungmani mar, sida satung bo tamo aswk tungkha mar khe kuno sai manliya. Hwnkhe tabuk hwnkhe to ang vote rwi phaikha, rwi phainai dara no naisingwi tongo, chwng kwnwi phailaimani bwla. Bono naisingwi tongo, ata bo pai phaikha se tong. Hwnkhe ko ang khe to rwi paikha, norok nugwi mankha na. Hwnkhe ang bo jaga rwkha, norok naidi. Vote rwi phailaikha, vote rwi phaikha. Bokha chwla ba doi ma habliya ta. Hwnkhe ang khe bwrwi ba haino churup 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 habwi thaka. Tei ko. Tei phaikha chwng. Andro sobo thaio. Always support chini raja no, bubagra no. Tabuk phone bo charge kwrwi kha ani 6% tong su. Direct nogo thangwi video khai sin do. Thangna satung bo tungma mar pura. Dara leng suka bo. Ari kaham jotono no sap sap sinogo sok paijak. Hello. Sampli. Oi Sampli. Datang, ih, ayang dolomi. Tini khe borok sinnogo oti khoi. Nang khe tam kasa? Tam kha nang khe? Morok tabo bongno mai charna bagwi musong tong. Ta musong phunugan ta no ang. Musi bahan dolomi twi himani. Morok ani cherai rokni dol mang bwla khe tini malai lai ani phaibai tini di hobai khe ta. Hwnkhe phaibai khe ta borok vote rwbai hera. Norok borok vote rwbai khe sabai khe di. Bubagra, o ayang bubagra nungla. O ayang bubagra pho nungla. Iko ang andro so. Nung tam khano. Tongni nung kap chung. Te masa na di piyaj tai tongo. Ko. Sido moto wala phaio. Nung mo, moka chanachur bai, ko tam sanai chips no mix khaina bagwi swnamwi tongo. Ang khe yango tok bahan mui songwi tongo. Mai chalaina hwnwi nai tok bahan bai. Jotono chini chwraini dolok phaibai khe ta malaya balok hwnwi nai. Vote rwbaini oro mai chalai chini hwnwi. Kaising mosolani bahai wngna nango, puilano ri kha khe bahai ongkhoro ta. Ang khe puilano ri rwo. Khe vote rwlai kha khe pal pal mai chalai po swngkhe oro chalai sinai ta. Oi, phaibai di. Tamo tamo chips rok, chips, chanachur, mimi, kurkuri rok. Aswk dini mara re baro khangke bo tini jotono budo bai phailai di keta. Eda. O bwrwi ni khe mokhe bwrwi kwtal mo se nan vlog o kaya ko. Bwrwi khe naithokma se ya khe nagar ma giting tokha. Jara jara hamjaknai rok comment khai se mano. Thaba yang naisiga ta kisa. Naisigari. Dodi comment rok khai sadin sanani. Iko. Yang bo kajana bagwi patro naituk tongo dodi dodi kwrwng di ang bai. Yang bebak patro nangnai jan mang si ang simi se patro nangya jara ro. Ei patri. Ang simi se nangya jara ro. Tei bebak patro nang tongo, yang nang tongo. Iya, yang khe bank o khai tongo. Yang khe master degree khai tongo. Yang khe ungko rega master. Didi. Didi. Dobo kono ang naithok tongkha kisa photo rok buina gana ta. Mono bahai khe ra. Tabuk hwnkha hwnkhe horni 6:30 baji tongo. Tabuk ang songna nai tongo ta. Koi ang khulugwi nakha. Kishmish, butter, kaju badam bai almond, dudh, chini joto nabaikha. Tabuk songnai karai boksajak. Songbai gana tabuk. Tei bini taste bahai nai nailainai. Ang tini no first time songwi tongo. Ang songwi painai jotono no kisa kisa charwi nainai. Bahai wngjak borok taste. Jotono no taste khai nai ta. Songwi nai gana tini no first time. Nai tongdi do norok bo. Tei tini ni o songma naithotok khe jotono like, share, comment khai bai di do. Tabuk hwnkha hwnkhe obono yogwi tongo, kaham khe colour kwchak kwchak hai khe kisa yogwi nagana thaske. Thaske yogwi nagana ta. Thok khe. Kisa kwchak rok kwchak rok yogwi nawan. Mane colour naithokna bagwi bo he da. Tei plus bini bahai rok wngna bagwi bo kisa colour colour khe nawan. Elaichi ri rwkha olo. Elaichi. Ma, mor ta se audience kes kes wng lai na. Audience ta se kes kes wng lai. Adi ko yango. Angko sejna rok yang kok rok kuchung. Abo kasa badam. Bono tini ani charwnani song tongmani. Thok thok wngnai begini. Kuno to. Buro lai kok sai tongo, borok sida buro lai. Hey, hi danai, chani gede hi. Test ba. Ang le thaichungo kintu ba chana nai mani. Test bahai ga nai gede do sagari. Thokma haino ma tongkha. Sagara ko. Tok twi rw, tok twi rwjak. Kutung nangani buku kutung ro. Abono subui tongo. Kutung kutung ma. Bun bwsa. Thoka. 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 Ih, ang te masa sao. Te masa noga de. Thoka. To thoka saga de kisa. Moda. Tini first songmani bwla. Tung kutung bwla. Ang waisa masa ko tini first. Dud belai gonong thangka. Dona bona har tokona di wngma. Nai lai te masa bwrwi tongo. Ai nwng sokpailiya. Thoka? Wah, kubui thoka obo. Ang kismis mari mari se kubui no. Ya. Thoka kwkwi. Thoka. Pura. Bati ta bati nai sala ne. He nwng try khai nai gede. Do nwng saga thoka. Ta bai amo. Chai nai gede ta nwng. Subu chai nai gede. Ang bo to bati nai sala ne ta. Kutung bai kisa. Yes, kuna hani. Ama, tung ba kana hani bo. Tha thoka? Thoka. Thoka? Thoka ka bo. Sewai sai tong. Bati o nai cha. Sai khai nai gede. Ang bunu kana ang bo sa sa nai ni please. Do nwng mo kisa kisa to try khai mai si tha thoka sadi. Ang masa jak sadi. Da to ang songma tho thoka satta. Video sagar ang songma tho thoka. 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 Thoka? Thokjaga bobo. Tede hingke nwng bati na cha sidi do. Mosami bwdai. Guri ni mo swngnai begena sap sap thokjaga. Jami. Sani ge rang samo thoka. No kutung da. Kutung ya subu cha ta do. Kisa joto no feedback rwbai khe nwng bo saga de botwi thoka. Thoka. Thokjaga botwi. Bumper wngkha. No, tei sa phina gana. Tei chamos kaisa. Babu thokjaga bo. Tei chamos kaisa. O ma dona bo thari hai loge loge. Thoka, bati nai chai si ding kena. Dano, nang bo chana? Nang bo chana? Bo chana mung chakha nai da. Kaham jotono no, adi muya mankha tini hingkha khe. Omo, omo, o muya kwkha jat da? Ha, muya mansukha le, hala haka twi rok. O bereng bereng khe ang phaimani. Omo khe borok kwnwi ama bai phai phailai nana babu song borok manlaikha. Bo muya khok tongo. Ang ama, ang babu. Tang sa ni ang chalai na. Omo khe? O omo hwnkha khe mami no rwi sina bo omo khe chwng chanani. Omo no phaisa wngo, thaska andro songa nang ta muya andro. Ya khugui tongo ang tabuk iko. Iko helebwi tongo andro chanani thaske. Ang no songnai thaske muya andro. Helebwi paigena phone bo charge kwrwi 6% tongo yo. Vlog tini bwsa jora khaina sai si maliya. Sari kaham jotono no hwnkhe nahadi yang dona bai tabuk thwngwi tonglaio. Bo sila rojakmani. Donyo, phari, phari, phari. Phari, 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 phari. Aya, tawar di nwng bujaknai ang bai. Hwnkhe tini ni video amsa kolok khailiya do, belai kheno lengjak, miya bo ani dolok phainai chwng doi thulailiya, hwnkhe tini phungo muya rok songwi chalaikha, akulaikha, hwnkhe diboro kisa kam rok khlai tongkha, aboni bagwi. Hwnkhe tini ni video aswk jora no wng sinai do, norok jotono support khai tongbaidi do, ani video no jotono share khaibaidi, nokni hamjakma support se nango ang.